Madam, misie, bonswar. Mardi 8 desam, anou get bann tit ki pe fer laktialite. Dan parlman azordi, Premie Minis finn dir ki gouvernman ankor pli determine pou konbat trafik ladrog apre lamor trazik WPC Dimple Raghoo dan Beau Vallon. Pravind Jugnauth finn dir ki bizin servi leroism polisier la kouma enn inspirasion pou lager kont krim dan pei. Pravind Jugnauth finn osi dir dan parlman ki Moris pe renouvle so lof a ladministrasion amerikin Biden-Harris pou bann laranzman a long term avek Lamerik konsernan bann fasilite defans lor Diego Garcia. Departman siberkriminalite lapolis finn resans bann plint konsernan plizier tip eskrokri lor bann rezo sosio, zot pe dir piblik res bien vizilan. Ek deor, kanpagn vaksinasion finn koumanse dan Rwayom Ini sa mardi la, bann responsab saniter pe espere ki se koumansman lafin sa pandemi la. Mersi ou pe swiv nou zournal. Gouvernman ankor pli determine pou konbat trafik ladrog, no retreat, no surrender, apre lamor trazik WPC Dimple Raghoo dan Beau Vallon. Se seki Pravind Jugnauth finn dir azordi pandan Prime Minister's Question Time. Premie Minis finn osi presize ki enn kinzenn polisie reparti dan kat veikil ti fer parti sa loperasion la ki ti sekre. Pou Pravind Jugnauth, ki finn onor memwar polisier la dan parlman, bizin servi leroism Dimple Raghoo kouma enn inspirasion pou lager kont krim ek mintenir lord ek lape dan pei. Anou get reportaz Abdel Boulaki. Questions? Sink kestion lor le mem size, donk la PMQT ti antierman konsakre a loperasion de l'ADSU dan Beau Vallon le 24 novam dernie, kot lapolisier Dimple Raghoo finn konn enn fin atros. Let me reiterate my government's and my deep sadness at the passing away of an exemplary, duty-bound and courageous woman police officer who was killed in the heat of an unflinching war against drug trafficking and drug traffickers in the interests of our country and our people. Mr Speaker, sir, let me reiterate the sympathies which I went to personally convey to the bereaved family. I also sympathise with the police force and urge upon them not only to cherish her memory, but above all, to be inspired by her heroism in the fight against crime and for the maintenance and preservation of law and order. On the same day, I visited Police Constable GBA, who was admitted to hospital as a result of injuries sustained in the course of the operation, and I wish to seize this opportunity to commend the bravery and determination of the officer in the fight against drug trafficking. Li napa ti enn controlled delivery operation, me plito enn covert operation. Li finn nesesit enn lapros bien sekret, selon Pravind Jugnauth, ki finn fourni bann detay lor lamision. A covert operation comprising a team of 15 police officers, including late woman police constable DR from Southern Division ADSU, was mounted to intercept and arrest the suspects. Four police vehicles were used for the operation. The team was equipped with multimedia radios. Prior to the operation, the ADSU team involved therein had familiarised itself with the area of operation. An enquiry has started on the 24th of November 2020. This tragic case will make us more determined in combating drug trafficking. I would wish to reaffirm my commitment and determination that there would be no retreat and no surrender in our patriotic and relentless war against drug traffickers and drug networks of all shapes and shades. Moris pe renouvle so lof a ladministrasion amerikin Biden-Harris pou bann laranzman a long term avek Lamerik konsernan bann fasilite defans lor Diego Garcia. Se seki Premie Minis finn dir azordi tanto dan parlman. Pravind Kumar Jugnauth finn dir ki nou pei konsian bann preokipasion sekirite, me ki sa pa zistifie enn okipasion ilegal lor larsipel par Rwayom Ini. Sef gouvernman pe invit bann la rekonsider zot pozision ek aret okip Chagos toutswit. Anou ekout enn extre so deklarasion. By so acting, the United Kingdom could be perpetrating a grave wrong that is seen by many as a crime against humanity, within the meaning of Article 7 of the Rome Statute of the International Criminal Court. I invite the United Kingdom to reconsider its position and bring itself into compliance with international law. I also reiterate our request that the United Kingdom terminate immediately its unlawful administration of the Chagos Archipelago as required by international law. Mr Speaker, Sir, Mauritius is aware of the security concerns expressed by the United Kingdom and the United States. However, such concerns cannot justify the United Kingdom's continued illegal occupation of the Chagos Archipelago, given that Mauritius has on several occasions expressed its willingness to enter into a long-term arrangement with the United States or, if needed, with the United States and the United Kingdom in respect of the defence facility in Diego Garcia. In the message of congratulations which I have addressed to His Excellency Mr Joseph Biden on his election as the President of the United States, I have renewed our offer to enter into a long-term arrangement with the United States to ensure the continued operation of the defence facility in Diego Garcia. I have also pointed out that such an arrangement would be consistent with the common vision and shared principles of Mauritius and the United States in respect of the rule of law and the United States' historical support for decolonisation. Further contacts are being established with the incoming Biden-Harris administration. Mr Speaker, Sir, Government will continue to pursue all political, legal and diplomatic avenues to achieve the completion of our decolonisation process so that Mauritius can effectively and fully exercise its sovereignty over the totality of its territory, including the Chagos Archipelago, and our citizens of Chagossian origin can fulfil their legitimate aspiration to return to the Chagos Archipelago. In this regard, Government will continue to challenge the United Kingdom's membership of regional and international organisations where it purports to represent the Chagos Archipelago. Some of these initiatives have had to be put on hold because of the COVID-19 pandemic, but such delays should not be interpreted as a change in our commitment. Government is also engaged in proceedings against Maldives before the International Tribunal for the Law of the Sea in respect of our maritime boundary, the results of which could have significant bearing on the continued erroneous claim of the United Kingdom. An initial ruling in that case is expected early next year. Plizier pei dan lemond pe fer provizion bann doz vaksin ki pa finn ankor valide par l'OMS. Zot touzour dan stad ese klinik ek pa kone ki lefe segonder zot kapav ena. Moris pa pou pran bann desizion parey, selon minis Lasante. Dokter Kailesh Jagutpal ti pe intervenir pandan sesion kestion rezerve pou bann minis dan parlman azordi. Li finn azoute ki Moris pe deza pran bann mezir neseser pou gagn bann doz vaksin sou program COVAX, kouma enn vaksin gagn validasion l'OMS. Shezad Juman. Moris finn rant dan program COVAX e deki enn vaksin pou akredite par l'OMS, nou pei pou gagn bann doz pou 20% lapopilasion. Enn som de plis de 800 000 dolar finn deza verse avek enn garanti banker de plis de 4 milion de dolar an se sans, se seki minis Lasante finn dir a enn kestion depite Xavier-Luc Duval. So minister, Dokter Kailesh Jagutpal, finn azoute, avek minister Finans pe travay ansam lor bann demars pou laprovizionnman enn vaksin pou leres de lapopilasion enn fwa ki li valide. Countries around the world are purchasing candidate vaccines. He should understand what is a candidate vaccine. These are potential vaccine manufacturers, and yet they have not been endorsed by WHO. Why those countries are doing so? Because they are in a chaotic situation where cases daily are rising. Mauritius is not in this situation. Mauritius is COVID safe. We should not rush into engaging ourselves with any countries about purchasing a vaccine. First, let's be guided by the WHO. Mr. Speaker, sir, when the vaccine has not been yet validated, it's still on the stage of trial. The honourable member would like the government to engage the government into procuring a vaccine. We know what may happen at a later stage. Imagine in a case where a vaccine, those vaccines that has been in the different process of trial, and those vaccines, you have a severe side effects. Now, what would that honourable member would come to say? Why the government has come? D'autre part, minis Lasante finn dir ki sou bann prosedir d'achat d'urgence pou bann respirater artifisiel, zis pak enn blister ti reponn a bann kriter ki finn etablir par minister. Bann ekipman ki finn aste finn ariv a Moris an Zilye 2020. Repons a enn kestion depite Xavier Luc Duval lor nomb de sa bann aparey la ki operasionel. Dokter Kailesh Jagutpal finn osi azoute ki responsabilite pou instalasion, konfigirasion e kalibrasion de sa bann nouvo respirater la, li responsabilite lantrepriz de fabrikasion ki baze an Turki. In 2009, to address the SARS epidemic, the government at that time triggered the emergency procurement process to procure oseltamivir, Tamiflu, tablets in the context of its preparedness strategy. At that point of time, we had to make it. Similarly, the apparatus are here. The biotechnicians have given their approval. Now, let the experts come again to get all the equipment commissioned. Mr. Speaker, sir, the commissioning of equipment will not be done for one, but for all the ventilators at the same time. Dan bann lezot nouvel, mision minis Finans finn konplete dan Rodrig yer, Renganaden Padayachy finn zwenn lapres pou fer enn bilan so mision. Li finn koz lor lapros ki so minister pou adopte pou devlopman ekonomik Rodrig. Dan enn zizman yer, Lakour Siprem finn rezet demann Business Mauritius pou ki bann prelevman kontribision sosial zeneralize verse a Fon Nasional Pansion ek non a Consolidated Fund. Dan enn kominike ki finn emet sa mardi la, Minister Finans pe presize ki finn deza vers kontribision la sou enn item spesifik a Consolidated Fund. Sef ziz Asraf Caunhye ek ziz David Chan Kan Cheong finn emet enn lord intermedier pou mintenir sa pratik la ek pou bann fon sifizan disponib pou konpans Business Mauritius an ka ki zizman favorab a zot kontestasion CSG dan Lakour Siprem. Minister Finans finn presize dan so lafidavit ki zestion Consolidated Fund li garanti par Konstitision. Nou finn dir ou li dan bann tit, departman siberkriminalite lapolis finn resans bann plint konsernan plizier tip eskrokri lor bann rezo sosio, bann ka konsernan prinsipalman bann loan, bann kado de valer ek osi lavant bann loto portab, entre autres. Anou get reportaz a Jacques Rongen. Kan enn lof li tro zoli pou realite, bizin mefie li, sirtou si li anlign. Se pa sa zenn la ki pou dir lekontrer, li ti pe swet aste enn loto lor internet kan li finn pieze. Mo ti lor Facebook, e la, seki ti pase, mo tom lor enn ad, lor enn advertisement, enn loto, enn Toyota Vitz, et cetera. E mo kontakte dimoun la lor so mail address kouma li demande. E kan nou esanz plizier email e tou, li avoy mwa so kart didantite, le foto de lavwatir e tou, et cetera. Sete plito konvinkan. Li fer mwa fer enn versman par MoneyGram, lor enn relative's names and so on. Vers 80 000 pou track the transaction. La ki mo rann mwa kont ke, vwala, larzan ete deza parti e lavwatir ne zame vini. Bann arnaker, zot osi prezan lor bann rezo sosio. Dernie eskrokri ki alamod, bann propozision pou loan. Ti al lor Facebook, ena enn ta bann dimoun pe dir, sepa X, Y, Z ki abit an Frans, ena pou dir ou Switzerland, pe gagn bann loan avek zot. Li demann mwa 8800 roupi pou fer administration fee pou loan application. Lerla, li dir mwa li gagn problem banker, mo bizin donn li 18 800 roupi ankor, swadizan pou li kapav liaise ar labank, bann la kapav transfer me the funds dan mo account. Savedir li fer ou 27 600 an tou, ki mo ti fini pey dimoun la. Finn raport plizier ka arnak kouma bann fos promes maryaz, bann kado ek larzan a la Cybercrime Unit. Lapolis pe dir res vizilan fas a bann arnak 2.0. Kapav ena bann penn danprizonnman ki previ sou lalwa. Me lanket pou dir nou, hein, de enn, sa bann lorizinn de sa bann mesaz la, si li lokal oubien li de letranze. Donk nou bizin tre pridan, sirtou an set fin dane, kot dimoun ena enn bezwin darzan. Alor, tre souvan, zot trouv zot priz o piez, zot tante pou al donn bann informasion ki tre personel, tre konfidansiel, lor sa bann rezo la, a evite a tou pri. Alor ki nou pe apros peryod pou fer bann asa pou Nwel ek fin dane, pe rapel piblik ki bizin pa divilge bann done banker a bann inkoni. Central Water Authority pou instal 11 pressure filters dan plizier landrwa pei. Lobzektif se ogmant kapasite distribision delo, sirtou pandan sa peryod lasesres la. Zordi gramatin, enn lekip MBC finn al Rivière du Poste pou kapav konpran fonksionnman sa bann nouvo filtre delo la. Jenny Alapa. Central Water Authority finn prosed a linstalasion nef filtre a presion atraver lil ziska prezan. Sa bann laparey la pou ponp delo depi bann larivier ki apre pou trete afin ki li vinn potab. Sa delo la, par laswit, pou distribie atraver lil. Delo larivier, li rant dan sa bann filtre la, pas dan bann disab, bann media. Ena de konpartiman ladan. Raw water, kouma dir delo larivier rantre, epi sa, li sorti anba, li sorti delo prop. Alor, ler li rant dan rezervwar, li gagn so klorin, e apre, lerla, li fer distribision. Li al dan bann feeder rezervwar. Sa bann filtre a presion la, li kapav prodwir 2000 a 2500 met kib delo par zour, seki osi vedir aproximativman 110 met kib delo par er. Ainsi, sa pou ed diminie problem peniri delo, sirtou pandan sa peryod de sesres la. Sur diferan rezervwar, nou deza ena bann normal water treatment plants. E sa bann water treatment plants la, zot a gran kapasite de 20 000 met kib ziska 120 000 met kib. Pou palie a lasitiasion laperyod ses, nou pe bizin vinn met bann ti stasion atraver lil. Se sa ki nou apel le containerized pressure filter ou filtre a presion. Sa bann filtre delo la finn instale dan Goodlands, Plaine des Papayes, Mon Loisir Rouillard, Magenta, Bois Noir, Yemen, La Marie, Beauchamp, L'Unité ek Rivière du Poste. Anou koz lor letan aster la, tanpet tropikal modere Bongoyo pa reprezant okenn menas aster la pou Moris. Selon bann previzion stasion meteo Vacoas, li pe evolie a plis ki 2000 kilomet depi Moris ek li pou afebli avan ki li rapros Moris. Me bizin kone ki enn sistem frontal dan sidwes Moris pou koumans inflians letan apartir azordi aswar. Anou ekout bann presizion meteorolog Prem Pathak o mikro d'Assa Palasomi. Apartir de se swar, ena enn sistem frontal ki pe apros nou par le sidwes. Se sa ki pou donn nou enpe lapli. Enn lapli ase konsekan, tar diran lanwit. E bann lapli la, li kapav tanporerman vinn modere par moman, e li osi ena risk gagn loraz. Donk, letan demin, li pou mazoriterman, sur la majeure partie de l'île, li pou nuageux e nou pou gagn lapli. Ena enn fort sans ki li kapav akonpagne avek bann loraz izole. Apre demin, zedi osi, nou pe atann ki letan pou nuageux mem, me nou pou ena mwins lapli. Bongoyo, diran le dernie zer, sirtou azordi la, dernie zer, li ti enn tanpet tropikal modere. Me mintnan, li intensifie, li enn fort tanpet tropikal. Dapre bann done ki nou ena, nou trouve ki demin, demin apremidi sirtou, li pou koumans afebli. Parski bann kondision atmosferik la pou nepli favorab. Donk, li pa pou inflians letan, ni a Moris, ni a Rodrig. Nouvel deor aster la, vide pou itilizasion vaksin Pfizer-BioNTech dan Rwayom Ini sa mardi la, kanpagn vaksinasion finn koumanse. Bann responsab saniter pe espere ki se koumansman lafin sa pandemi la dan enn de bann pei eropeen ki finn pli afekte. Premie personn dan lemond ki finn vaksine, enn Britanik, 90 an. Anou get ansam nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Enn zoli letan an zeneral azordi aswar, lesiel pou koumans kouver par laswit avek bann avers lor sid ek plato santral. Tanperatir minimal pou ant 18 ek 21 degre lor bann oter ek ant 23 ek 25 degre lor bann lakot. Lesiel pou kouver demin gramatin, pandan lazourne pou ena enpe lapli. Tanperatir maximal pou ant 24 ek 27 degre lor bann oter ek ant 29 ek 31 degre lor litoral. Divan pou soufle depi sid a anviron 15 kilomet er, lamer pou azite andeor resif avek bann vag sidwes 2 met. Bizin pa sorti dan lamer apartir demin tanto. Mare ot 19h37 ek demin 9h09, mare bas demin 2h09 ek 15h38. Soley pou leve demin 5h22, pou li kit nou tanto 18h42. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonn sware lor bann Senn MBC.